Ti želiš izaći van? Zašto, Zlatokoso? Cvjetiću, pa ti si tako mlada. Lomljiva si, krhka, nježna kći. Zašto smo u kuli, pitaš sada? Znam, ali... Pa da budeš sigurna i... Ja od ovog strepila sam dana. Znala sam da molba stiže ta. Kažem još ne, ali... Zlato, gle, mama zna sve. Mama zna sve, poslušaj ti mene, strašnih stvari svijet je pun. Mama zna sve, bilo kud se krene, nešto može poći po zlu. Lupeži, šljam, koprive i trnje, kanibali, smrt i mrak. Ne, ali pauci i sluz, oštrozubi ljudi, dosta je, ja ću skroz poludit. Mama je tu, mamica te čuva, bolje da se držiš nje. Daj, ne drami, dođi mami, mama zna sve. Mama zna sve, sama usred svijeta ne možeš preživjet, daj. Šlampava si sva, trapavicu reta, poješće te živu, znaj. Lakovjerna čud, naivna i mila, smušenost i pogled, plijed. Dodajmo tome još i više kila, to ti kažem jer te volim. Mamića je tu, samo mi obećaj da ćeš slušat riječi te. Zlatokosa? Da? Nećeš me više tražiti da izađeš iz kule. Nikada. Neću, majko. Ja te jako volim, Zlato. Ja tebe još više. Ja tebe najviše. Dok se sjeti, treba će ti. Mama zna sve.